van ser lai i a lenglei thennak group zong kha kan van thlah te lai timi zong kha van chim ka duh. Cun mano zahan bantuk thlakhat ah voikhat Bible study an tuah ah khan kamah Khrihfa upa in minung pahnih nu upa lei minung pahnih maw rawl chum kha bawm hna ding timi kha amah biachahnak ah a rak um le zahan zong kha kan bawm hna le hmailei zong ah mano cawnnak an ngei paoh ahcun kan ti kho tawk in Khrihfa upa le nu upa nih bawmh kan i tim timi zong kha mano zong sinah khan thawng van than ka duh. Cun ralaimi March thla ni 14 kha kanmah OC meeting kan nei lai. Cun 22 March thla 22 kha EC meeting kan ngei lai timi zong kha van than ka duh. Cun Reinhold kong kha GM nih a rak sungphiat ning te khan tukum lei cu Reinhold kha kawl ding kan si cang caah atu thong ka than ri in hmaizar zarpani tiang kha Reinhold caah rianṭuan a duhmi nan um ah khin cun rian van sok khawh a si timi zong kha van than ka duh. Hmaizar zarpani tiang kan chairman sinah vai thongthanh phone chawn zong si selaw amah sinah thong nan than lai. Cun kan Reinhold kong he pehtlai in kanmah upa lei nih an ṭuan dingmi kan suaimi tete kha ka van in rel piak ta hna lai. A pakhatnak ah zarkhat ah voikhat in a si lai. Cacawn nihnih ni a si lo le nithum ni ah Reinhold kha tuah lai. Cun voikhat a tuah ah suimilam pathum chung a si lai. Pathum chung timi cu vai kan tuah le vai a thian deuh ko ah khin cun pahnih zong a rau ko lai le buatlak in. Cun toilet a hlei deuh in tuahpiak a kan zuam a kan zuam lai. Pumnak coka, contour, CE room pathum, lake, kang, tharapa, karashe a thian lai. Cun coka i ṭawl ding an chiami hrai, kheng, bel, mawpe le kluter vialte a suk dih lai. Sawpe tual papir, thurka papir, ustir a herhmi cawk dingah a um ahcun chairman a chim lai. Biakinn chung he a lenglei he ṭha tein a kan zohpiak lai i a rawkmi le remh dingmi a ummi paoh chairman a chim lai. For example ah mei a ceu lo tikin thlen a hauh mi ngakchia nih thilri an hrawh sualmi ti bantuk kha a hmuhmi paoh kha chairman a chim lai. Cun lakha cu thla thlakhat ni 12 a chuah paoh ah khin thopiak si lai. Opsikel che kha thlakhat si lai. Kum khat ah voikhat cu Khrihfabu pi Nevas kha tuah a si ko lai. Cun Reinhold nih Khonhal le Feria zarkhat le a rianṭuan caan thlen tibantuk a duh ahcun a herhmi kha chairman Abai Sive sinah chairman sinah thawng than lai timi kha Reinhold kong he pehtlai in van than ka duhmi si le a hlei in theih chap a duhmi nan um ah khin cun kan chairman sinah hal khawh si timi zong kha van than ka duh hna. Hmaizar zarpani tiang khi si lai i cu kho cun kanmah upa nih ṭuan dingmi kha kan tawlrel te lai timi kha thawngthan kan duh hna. Cun kan pastor pa Sia Cung kha kanmah sinah full in ṭuan cang seh timi biachahnak kha atu a ra laimi May thla in kanmah sinah full in a thawk cang lai timi kha thawng kan in thanh hna. Cun a ra laimi NCCF civui tikah hlaremh zuamnak kha a um lai caah kanmah bu zong kha biatak tein hla kha cawn ding ah timhtuahnak kan ngei hna lai. A rauh tlawmpal ah thawngthanh khawh le hruaitu hna zong kha kan van i thiah hna lai le tukum cu hlaremh zuamnak kha um lai caah biatak tein hlaremh zong kha aw ṭhami kan tampi ko caah keimah chim lo cun biatak tein hlaremh zong kha kan i zuam hna lai timi kha van chim ka duh, van than ka duh. A donghnak ah. lunglawmnak thawngthan kan duh hna. Nan kut kha van i chuah cia u law kutbeng ding ah zei thawngpang ṭha dah a si hnga timi kha Bawipa ṭha Edi Thong nu te Edi Thong pa te chungkhar an cungah Bawipa ṭhatnak kan rel i tukum a ra laimi thawhṭhan cu kanmah chungkhar nih kan in tuahpiak hna lai an ti caah lunglawmnak in kan zapi kutbeng ta hna usih. A luan ciami Christmas he kumthar he atu a ra laimi thawhṭhan he sunglawi ngai Khrihfabu chungin bantuk an thinlung te ah Bawipa thangṭhat duhnak a chuak tikah hin kan i lawm taktak. Khrihfabu zong kan i lawm, kan phaisa zong a te ta, kan me zong a thaw deuh, kan ka zong a thaw deuh hrimhrim ko. Private le tuah ah khin cu kan i lawm taktak. Edi Thongpa te chungkhar Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. A hermi tete kan philmi kan hrelmi um ahcun hnulei zong kan than lai i Viber zong than khawh kan i zuam lai. Tampi ka lawm, Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Tuchun caan zong damnak he lam a kan hruaitu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan sinah hin lunglawmhnak chim zong ka duh i nan sinah lunglawmhnak bia chim zong ka duh i tette khan bantuk zong khan vun chim ka duh. Bawipa kan cung i a ṭhatnak kha vun chim ka duh. Atu ka ṭa ruak kan i vuinak kan kal hlan ah khan kan dam lo, keimah hi ka vun dam lo ngai, ka or te hna zong kha a fak, cun tlangrai zong nih khan a ka tlun, kan kal pah zong khan ka dam lo, nu sung zong kha a thar-hi te hna kha a fak. Ah, zeitindah si te hnga kan ti hi kan va phak tik khin a kal tal kan kal kho hnga ma timi zong khi ka ruat pah natein Pathian nih a kan umpi, kan zawt bu le kan fah bu khan kan kal ko na te khan hika Khrihfabu nih hin thla nan kan campiak he tiah cun ka dang ka dang zong in Lai lei zong in siseh, kanmah a kan theimi tete vialte zong nih siseh, Sweden khua i ummi vialte, Laimi vialte zong nih khan thla nan kan campiak hna i khi kan va phak tik khin kan va dam kan unau in. Hi Pathian dawtnak thawngin a si. Minung nih kan tuah khawhmi um a um lo. Mah thil kan ton tikah hin kanmah tein thla kan cam kho lo. Kan chim lu le kan chim tawm hmanh kan i thei lo. Mah tluk hin kan ngaih a chia ve. Kan mah cun thla nan kan champiakmi khi Pathian nih a lak in a chiah lo zia kha kan cungah a langhter ca khan nan sinah lunglawmhnak bia kha Pathian sin zongah kaa lawm i nan sin zongah khan lunglawmhnak bia kha ka vun chim ṭhan i mah lawng hmanh si lo si rih loin kan i tawlrelnak le kan i vuinak ah anmah khuate kha ka ṭa le innchungkhar khar le a fale pahnih he innchungkhar khar he khan inn riat lawng an si. Mi kha inn nga an si, anmah nupa furual kha inn thum an si. Mah lawngte cu an si. Sinain Pathian nih a umpi hna i tling khet ten an tawlrel dih i vuinak zongah siseh, eidin le i chuankhin vialte zongah minung mah zatte nih cun an rak tawlrel dih i tlamtling tein pakhat hmanh a chambau lo. Zeite khi dah a bau ti awk zong kan thei bak lo. Mah tluk bak cun an kan tawlrel khawh i mah zong hi nan thlacamnak thawng a si. I mah cucun vun i vui ding a vun si tikah khan biakinn lei kong le khualtlung kong kha zeitindah si te hnga tin kanmah ruah cun kan va ruat len i anmah kha mission melem an si. Mission nih khan ṭawan an rak lak dih i mission biakinn pi ah khan ihnak le vei kha rak um i mah cucun mah ka khua i ummi Laimi te nih khan ihphah le puan a zo lomi kha an rak chuah dih i tlamtling tein cun anmah mission chat zong kha hotel an nei, minung 15 tum hrawng mah te khan an rak vei hna i an rak hlanh hna i mah cucu tlamtling tein a man pakhat hmanh pek lo tein mah vialte cu tlamtling khitkhet tein a um hoi. Mah zong cu Pathian dawtnak nan thlacamnak thawngin a si. Mah cucun a hung um i mah kha ruak kan vun i vui i mah kha tlamtling te cu kan vun i vui dih hna i ruak vui zan ah khan inn ah pumhpi lo tein biakinn ah khan an kan pumhpi ṭhan i kaa lunghmui bikmi cu ka ṭa hi Pathian aa bochanmi a si tikah Pathian dawtnak a thei cangmi a si tikah a thih ni ah Pathian nih Pathian aa bochannak le Pathian a tlaihchannak kha Pathian nih a langhter timi hi kaa lunghmuih bikmi si. Zeicah zeitindah a langhter ti si cun mah a ruak kan vui zan ah khan Laimi a rami kip nih hin zei kan ti lai vawlei bia zong in an kan hnemh i Pathian bia zong in an kan hnemh. Vawlei bia i an kan hnemh caan ah khan minute 5 minute 5 cio bak hi khua kip i a rami nih khan an tho cun upa deuh kha an tho i Bible ca an rel hmasat mah dih hnu ah Pathian bia te khan an vun kan hnemh mah dih hnu ah vawlei bia in an vun kan hnemh ṭhan ti khin kan i lunghmuih khun. Khakha minung nih tuah khawhmi si lo. Nan thlacamnak thawngin Pathian nih a kan umpinak le Pathian lianngannak ṭhawnnak kha Pathian nih a langhtermi kha a si. Keimah zong kha hiti vun chim ahhin cun simple te a lo i i cong zei kan ti lai i topinak le kha bantuk chimmi kha vai simple te a lo nain keimah ka caah cun Pathian dawtnak kha ka thinlung chungah khan zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt timi kha a khat in a khat i chim loin ka um kho lo. Mah ca cun thlacamnak thlacam i bawmh timi te hna khi Pathian nih hin a lak a siter lo zia le a tak in kan cungah a langhter zia kha chatchin in lang a herh si cun chatchin bak in a langhter i nihin ni ah kan ton ni ah khatluk dam lo le vei i kan va kal bu ah kan va phak bak hin kan dam. Mah cucun ka ṭa kha kei hi vun chim ko ning law hika ka phak hnu hin kan unau rual amah he cun panga ka nu le ka pa he cun pasarih an thi cang. Mah pasarih chung hin an ruak ka hmu bal hna lo. A hlan cun online chan zong a si lo tikah khan an ruak ka hmu bal hna lo. A vui khatnak a ruak ka hmuh si. Ka vun hmuh ka hin cun kaa teng hnik dadeng bantuk bak in ka um. A ka ther i ka lau tuk mak khan ah zeitindah a si lai ka ti. Mak ka lung chungah a rak rami cu Pathian ka umpi ka dirpi hmual ka photer hlah ka ti. I tlawmpal ka um ka vun um bak ah khin mah ka thinphan ka ngaihchiatnak vialte ka thathernak vialte kha a lo i ṭha tein ka hung vai zei kan ti lai ka ṭhu dir kho. Hmualpho lo tein Pathian nih a kan kilven. A nupi zong kha a ngaihchia tuk zeitindah si te lai kan ti nain Pathian nih a kan umpi kan zapi tein kan unau rual in nu sung zong siah keimah zong ka siah a nupi zong siah a fale zong siah hmualpho lo tein kan um hna i khakha Pathian nih a kan vennak thawngin a si. Mah ca cun nan thlacamnak kan nolh peng lai. Tiah cucun kaa lawm tuk nan cungah hin. Pathian cung zongah kaa lawm i nan cung zongah kaa lawm. Nan thlacamnak thawngin a si. Hiti kan dir kan ṭhut khawhmi vialte kha nan thlacamnak thawngin a si timi te kha vun chim ka duh. Cu lawng si loin vei ah thlan kan mak kha kan ngaih kha chia tuk i zeitindah a kan ciah tuk lai hi ta kan ti mak mah lio ah cun kan vun vui kan vun vui dih hnu khan cun a nupi zong si keimah zong ka sia nu sung zong si kan thilrit bak hi 70 cu a tlum a tlum dih colh i mah cucu ka khuaruah har tuk ziah ti cun keimah kha a khan sami ka si zeitluk in dah ka ngaihchiat kha keimah nih ka theih tikah khi ka ṭah hmanh khi a dong kho lai lo ti khin kaa ruat i i mah tikah ah zeitin dah si hnga ka ti aw Pathian nih a kan umpi ko hi ta Pathian nih pei thla an kan cam piaknak vialte hi vai a ngaih i a kan umpi hi ka ti hihi cu ngaihchiat ding zong a si ta lo ziah ti cun ka ṭa hi Pathian nih a dawt tuk a zawt zong fakpi zaw loin hitin a nunnak a lak cu a lak cu leng si loin a thih ni zongah Pathian aa bochannak vialte a lang Pathian nih a langhter kanmah zong in khawhnak a kan pek hmualpho lo tein a kan chiah dihmi hi Pathian nih a kan dawt tuk ruangah a si. Thla an kan campiaknak hi a lakah a sinak hnga lo ti kanmah zong kha keimah zong kha a thar in thazaang ka vun la ṭhan ve i nan cungah kaa lawm tuk. Pathian nih a kan dawtnak hi atu nai ah hla kan sak bantukin ṭha chin pakhat hnu pakhat in rel hna u sih. A kan dawtnak hi i in i kan chungah i uam ti hna hlah usih, chim peng ko hna usih. Pathian dawtnak kan chim peng ah khin kanmah zong thazaang kan ngah chinchin. Bawipa lei kar kan hlannak ah ṭhawng deuh in kar kan hlang kho. Mah cun nan cung hin kaa lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Bia ka dong. Kan minute caan tlawmpal te ka vun lak ta ve la. Thawngthan ding si ko na tiin. Tunai kha thawngthan ding in sapa nih a vun dir tlawmpal ah khan cu hlan ah cu ka lungthin ah khan zeihmanh a cawlcangmi kha um lo. Thawng a vun than tlawmpal ah khin ka thinlung ah khan duk ti khin a rami khi um le ma cucu thawng ka than hlan ah khan tlawmpal te vun chim ta ka duh. Tuchun hika hmun ah a rami vialte nu le pa u le nau hawi le kom vialte hna hika hmun ah hin zeidah na rak tuah timi ka hal kan duh hna keimah thawk in. Na lungthin ka i dap ta law Bawipa duhning ka si maw si lo ti kha vun i check ta. Pathian duhning in hika hmun ah na rat lo ding si ahcun Pathian sinah tu kha kun law Pathian sinah ngaihthiam hal. Bawipa duhnak si lo. Na thinlung Bawipa nih an theih dih, keimah nih kan thei hna lo. Pathian nih a kan theih dih. Tuchun hika hmun na ratmi hi midang sual phawt duh ah maw na rat? Un i check dih hna ti kha sawm kan duh hna. Pathian duhmi thil si lo. Hika hmun ah kan tlin kan tlak lo bu in mipi hna nih upa nan kan khin tikah kan tlin kan tlaknak fimnak thiamnak zeihmanh a nei lomi lawngte kan si. San kan tlaih lo bu in upa te nih khua kan khanmi lai kan relmi nan kan hnatlakpi lo zongah na lung a tlin lo zongah an khuakhan an lairelmi ah hrawm khawh i zuam timi kha sawm kan duh hna. Kan thinlung kan ruahnak vialte Bawipa nih a kan thei dih. Cu hlan ah tucun ka um bal lo. Tunai ah khan thawngthan ding kha vun kai ding kha ka kai tuk. Na keimah tel keimah tel in hika hmun kan rat tikah hin mi sual phawt duh ah maw kan rat? Pathian ma kan thangṭhat timi kha vun i dap hna usih ti kha sawm kan duh hna. Fak deuh in ka chim ah khan cun a ṭhat rih lai lo caah khan a herh ah khan cun kan nawl ṭhan te lai. Mah vial kha vun si rih selaw tuchun hi thawngthan ding tampi kan nei caah khan ruahzia tu kha vun kan thiam u ti kha sawm kan duh hna. I caan sau deuh kha kan vun lak lai caah khan Khrihfabu hika hmun ah a pummi vialte ruahzia tu kha nan kan thiam lai timi kha nawl kan duh ta hna. I a ra laimi tukum chungah nubu ne palen kan neimi May thla ni 24 25 khi Sunday Khrihfabu ah khan gospel kal ding in timlamnak kan nei i kanmah nih caan kan hal ning hna tiin kan halmi hna bantuk te khan khi ni le caan khi an kan pek caah ah khan zeiti si zongah Khrihfabu vialte tutan hi cu kan dihlak tein kal hna usih ti zong kha song kan i duh hna. A hlei ce in kumkhua lei upa deuh ka ti tikah khan phundang si lo khan upa lei deuh zong nih nan kan telpi lai. Cun a hlei ce in tutan ah hin request tuah kan in duhmi hna cu sikiyam i rianṭuanmi vialte kha zaangfah nawl kan in duh hna. Nan zapi tein rak kan telpi hram u ti kha sawm kan in duh hna. Cun Rebecca nu le keimah zong ṭuanvo kan i lak i mah le khua le mah le khua cio zong khan pumpak in phone chawn khawh kan in zuam te hna lai ti zong kha vun than ka duh. Cun kanmah kan i timtuah ning ahcun bus in kal um kha kan i tim. Minung zohchom in minung kan tlawm deuh ah khan cun minibus kan hman tawnmi kha kan hmang ṭhan lai. Cun kan tam deuh si ah khan cun a ngan deuhmi kha kan hlang te lai i a herh ning in Khrihfabu zong nih budget lei kha cu an kan bawm te lai timi ruahchannak kan nei ko. Pathian nih an thinlung ah rian a ṭuan ahcun an kan bawm te ko lai timi kha ruahchannak tampi kan nei ko. I tu thla chung hin Silas nu le Rebecca nu zong nih ṭuanvo an kan lakpiak lai i hlacawn kha hla zong kha kan cawng hna lai timi zong kha ka vun in than duh hna. I tu kha ka vun chim lai ka timi nih ka philhmi cu tuchun hi a taktak ahcun Rebecca nu kha thong na thanh lai ka ti le Richard pa nih thong thanh ding si le nangmah nih thanh ko ruang cu kan pahnih i pe ding cu tikhan ka ti le a capo biatak kha nangmah nih thanh ko a ka ti lengmang ve kan kan en ka ti lai cu Richard Rebecca pa zong thongtha chim ve ko la cu ta tikhan capo ta khan hei ka ti ve le kha kha keimah kha ka vun diarnak si timi kha vun chim ta ka duh le a ra laimi zartani zan kha pumnak kan nei hna lai i thlakhat voikhat pum ding khan an kan ti tikah khan kan nih kanmah upa zong kha kan i ceih i a zarhninak peng ah hin pumnak hi kan tuah lai ti khan biachahnak kan nei i tu ra laimi zarhteni in kan thawk lai. Cun tutan zarh ah khan nubu thlacamnak zong kha a um chih lai. I zarhpini khi nubu san dei a si lai. Thlacamnak le pumnak hei ti bantuk tete zong kha zarhteni pum kha ai tawn caan kha um pa len te lai. A ruang cu uke kha kanmah duh ning khan hman khawh a si deuh lo ka ti la ma. Zarkhat ah khin thlakhat ah khin zarli ummi zong um, zarnga chuakmi zong um caah khan nubu thlacamnak zong kha zarh hnih dan ah voikhat ti khin punghman ti khin a kal peng lai i nubu zinglei ah thlacam, zanlei ah pum hei ti bantuk ai tawn sual caan zong kha um te lai i khi bantuk ah khan a ruazia tu khan an kan thiam te lai timi kha van chim ka duh. Cun atu cu khi vun than ka duh rihmi cu a luan ciami December thla ni 24 zan i singsong service kan rak tuah lio i chaw le va kan hmumi chungin India lei ummi ralzammi kan miphun hawi harsami caah khan bawmhnak kan pekmi kong kha a si i a zat kha cu ka vun i cinken ti lo le tampi kha a chuak i mah hlan ah khan nubu aa manmi vialte zong nih khan tlawmpal khan advance zong khan an rak tuah. Mah cun singsong service i thil kan tuahmi zapi phone khan harsami bawmhnak ah khan kan kuat hna i mah khakha Dr. Hla Ong kha ṭuanvo na kan lakpiak lai ti khin Rebecca nu nih a rak chawnh i amah nih ṭuanvo khan kan lakpiak le inn kan nih kan duh ning ah khan cun a harsami cio ah khan a harsami kha na lo cio lo i si le ai te hna dam lo ruangah zawtfah te hna ah khan ai thlop kho lomi vialte hna caah khan nan kan kawlpiak khawh ahcun kan duh ko ti khin kan ti. Amah zong nih khan an rak kan zuam piak i si le ai vialte kha Delhi sako rua, Delhi ah khan ai deng deuh lai an ti caah khan Delhi zong ah khan an rak kan cawk piak i tam taktak kha an kan cawk piak. Cun amah pumpak in camp ah khan an va kal i harsami kha camp hmun thum ah khan an va pek hna. Mah kha si kha cu a ṭi cia khan ka vun theih deuh lo caah khan sidur an cawkmi hi a zapi in 1330 a si le atu hi 170 lawng kha an pek rih hna. Camp pathum ah khan an va pek khawh rih hna i tam tuk kha a tang rih le amah nupa bak nih khan an va kal i amah lansei zong khi kan kuat hna lo. Amah lansei tein a motorcycle ca zong ah khan datsi zong fangkhat hmanh khi kan rawn piak hna lo. Mah kha amah nupa bak nih khin camp ah khan an va kal hnawh hna le kha an va phawt hna le an cung zong ah khan ka lawm tuk, kan i lawm taktak i an retheih thabatnak kha Bawipa tu nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kan nih nih lakphak ti dinnak hmanh kha kan kuat hna lo le video te hna hmanthlak te hna an kan kuat tikah khin an hmai zong khi ka khap hna lo, ka ning kha zak ngai i Bawipa tu nih thluachuahnak pe ko hna seh. A rian an ṭuannak ah Bawipa tu nih taksa, thinlung, thlarau damnak thluachuah pe chin ko hna seh timi zong kha chim ka duh. Cun kan nih Khrihfabu zong petu vialte ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha van chim ka duh. A harsami hna lak hmanh ah khan zengtela dam lo ruangah ai thlop kho lomi hna hi bantukin kan vun pek hna tikah khin ngei zong khi chia le Ke petu vialte hna zong kha Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha van chim ka duh. Tukum zong tuah ṭhan kan i tim rih. Pumpak pakhat cio zong hi thazaang vun chuah rih ko hna usih timi kha vun chim ka duh i atu cu thong ka thanmi le keimah nih ka chim khawh tawk kha mah vial kha si sehlaw lungsau tein hmanthlak an kan kuatmi tete le video tawite clip an kan kuatmi kha Maria nih a vun kan piahpiak lai i mah kha kan zoh ṭi hna lai. Le atu an pekmi hna khi thlanglei Laitlang deuh khi an si hna rua, Kawl holh in an chawnmi hna khi si. Le hi sidur cu an hmaika i an hunmi te khi si le video ah khan atu Dr. Hla Aung zong nih a chimmi te kha um i oh hi atu an langhtermi khi an pek rih lomi a tang rihmi si. Le khem dangdang ah khan tampi kal rih ding kan si, duhsa tein kan va pek te hna lai ti khan an ti i an kal umnak zongah Bawipa tu nih thluachuahnak pe chin ko hna seh ti kha van chim nawl ka duh le keimah ka chim khawh tawk ma vial kha sala tlawmpal kha video zong kha a vun kan piah piak te la lungsau ti khan na kan ngai piak u ti kha sawm kan duh hna. Lawmhnak tampi ka ngei. ရိုက်တာလားသူဘယ်သူရိုက်တာလဲဟမ်ဘူခချွချင်းရသည်ရိုက်တဲ့လူတော့မရတော့ဘူး ဒါလည်းဆရာဂရင်းနော်ဝေကလေနော်ဝေနော်ဝေနိုင်ငံခရစ်စတန်မြို့ကလေတချင်းအတင်းတော့ကျွန်တော်ချင်းအတင်းတော့ကိုကအမျိုးသမီးပြတော့ကလေးတွေပိုင်းတယ်ကလေးတွေပိုင်းအခါတိတ်ကြရဲ့နော်ဒါရဲ့တဝက်ပဲအကြီးကြီးမတက်နဲ့အကြီးကြီးတက်စိတ်ဖြစ်သွားတယ်တဝက်ပဲနော်အဘအဘအဘလာဒီစာရတာအဘစာရဲ့တဝက်ပဲနော်ဒါတဝက်ပဲ နော်။တစ်ခါတိုက်တစ်ခါတိုက်ဒီဒီအဖုံးလေးရနော်။တဝဲပဲတိုက်။ဒီဒီမတက်ရဘူး။ဒါမှတနေ့တော့တစ်ခါပဲတက်ရမယ်နော်။မနေ့စာစားပြီးဒါမှညစာစားပြီးပါနော်။တစ်ခါပဲတက်ရမယ်နော်။ဒါမှဒီ camp က ကျွန်းတန်းကွီလို့ခေါ်တယ်။ကျွန်းတန်းကွီမှာရှိတဲ့ရွာမှာရှိတဲ့နော် camp ကတော့ကျွန်းတန်းကွီ camp လို့ခေါ်ပါတယ်လို့နော်။အဲအဲ့ဒါကိုတယောက်ကိုတဘူးစီပေးမယ်နော်။ အားရှိအောင်နော်ကဲလာ စီယူတင်တယ်စီယူတင်တယ်ကွန်ပရာစီယူဘောရ အဲ့မှာတော့ထိုင်နေကြနော် ဟီဟီဟီဟီဘာဘာဟီဘာဟီဘာအေစီမဟီအိုနာနာဟီဟီအမေအေအေစီမဘာပေမဘာပေဒီအဘောဆဲတူလလူကဒီဒီမတော်တယ်ဒီဒီစီရပေဒီလလူကဘာရပေလို့ခုခုခု ကောင်းရကောင်းရကောင်းရအတူတူငါဘိုင်ဘိုင်နီဘာဘာအဘအဘဆောကမရှိဘူးဆောဘာလို့အဘဆောကအဲကူကူကူအဲကဲကဲကဲမကူပီအဲတူတူတူဒါရောဒါရောဒါရော တဘူးတရားကျွန်တော်နော် ဘူးစားဖို့မဒီဘောကတိစပါ ဒါတော့ပတ်သက်တဲ့ပေးကလေးတွေဝယ်ပေးမှာမဟုတ်လို့ လိုက်ဘူးဘောကတော့ဘောကတိစပါအဲအဲ ဒီလိုက မဆိုးတော့လာလား ဒီနီလာဒီရပြီလားနေရာကြည့်ဘူး ဟောရရ ခုတော့နာမနာမ ကလေးကမဆိုးလား ဒါဆိုအဲဘလူနေဘူးမောအေးကွန်မရာအနာဒုခေကွန်မရာကွန်မရာကွန်မရာဒီနေကွန်မရာကွန်မရာကွန်မရာရှင်ဟိုရှင်ရှင်ပြီးတော့မအခေါ်လာဒီဟိုနော်ဝေးနော်ဝေးနော်ဝေးရှင်ရှင်အတိနော်မအဖေအမျိုး Green Green Star မြို့ Green Star မြို့မှာရှိတဲ့ မျိုးဟေး ပြီးရတာ နမဒါဟိုဟေး။ ဟိုဘက်မှာရက်ကြဟိုမှာမှာတက်ဖို့ရိုက်မယ် ဟိုတော့ပေါင်းရလူရင်းအောင်ရအောင်လူဟိုမှာ Kan i lawm taktak si. Tu tiang caan a hmangtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bikin a hlei in nubu nan rianṭuannak te nan van kan thanh zohtermi cungah hin lunglawmhnak taktak si ti kha van chim chap ka duh. Hi bantukin kan miphun nih a lam kip in minung pakhat pumpak cio hi a kan herhnak zawn ah kan nih CBC zong nubu hmang in hi bantuk i kan miphun an herhnak zawn ah kan van i tel khawh ve mi te hi hi Pathian rianṭuan taktak si tiah keimah pumpak zong ka ruahmi si. Nubu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha ka van nolh chap duh. Sisehlaw atu cu kan caan a tangmi chungah caan neitu vialte kanmah le kan zawn cio te ah khan hopaoh caan hmang dingin ka van sawm ṭhan hna. Tampi kai lawm. Siah cungah zapi te thlacam hna usih. Lianngannak le sunparnak a khat i a fale hna dawtnak he lam kan hruai zungzal tu kan biakmi kan Pathian na min lawng thangṭhat ko seh. Na lawmnak bia kan rak chim ṭhan. Nangmah nih a luan ciami caan chungah na kan umpi i udawt tein chungkhar hna zong a ṭa a ruak an thlahnak hmunhma in dam le lawm tein an mui kan hmuh ṭhan hna ca lawmnak bia kan chim i Bawipa a tantakmi hna chungkhur khar hna zong nangmah lila tu nin hem ṭhan hna zohkhenh piak ṭhan rih ko hna ti na zaangfahnak cu kan hal ṭhan. Culawng siloin Bawipa dam lo ruangah a nungmi ka pa tuchun ai pum kho lomi vialte hna zong a thla kan campiak hna. Taksa nan dam lonak zawn ah nangmah kutcak ṭhawnnak tu lang ṭhan rih selaw damnak he nangmah nih lamhruai na hmai caan zong a ton ṭhannak kan pe ṭhan cio ko. Cu rualrual in Bawipa taksa vawlei a si ca taksa in khual a tlawngmi zong pumpak in khual a tlawngmi hna zong um ko hna lai. Anmah le khual tlawn an herhnak hmunhma cio lamhruai ṭhan rih hna law dam le lawm tein Bawipa ton ṭhannak caan ṭha tu nangmah nih kan pe ṭhan rih ṭhan. A nungmi ka pa cu lawng si loin tuchun caan ah kan hmuh khawhmi cu nangmah nih a nungmi ka Pathian na kan hlatmi chaw le va hmang in kan miphun hawi hna sinah harsatnak a tongmi CI Bawipa pek khawhnak nubu hna hmang kan hmuh tikah hin kan lawm na min thiang kan thangṭhat. Hi kan tuahmi hi Bawipa minung thangṭhatnak si hrimhrim hlah seh, mi cung dawtnak zawnruahnak lungthin tu kan ngeihter chinchin law cu nih cun Bawipa nangmah sunpar lennak a langh khawhnak hnga ding caah tu ah cang ko seh. Culawng salom Bawipa hmailei nubu hna rianṭuannak zongah nangmah lila tu nih ṭuan thiam khawhnak thluachuah zong kan pek piak ṭhan rih hna. Bawipa culawng salo do khun ṭial nu ca zong thla kan campiak ai tinhmi Bawipa nangmah thangṭhatnak zong hmaizarh ning ni in awt cang lai. Khi tik zong nangmah Thiang Thlarau tu nih chimphuangtu vialte hna hi hmang hna law thlarau tlun zong an thawh ṭhan, thlarau lawmhnak ting zong tin co khawhnak hnga ding caah hi an program vialte zong hi nangmah lila tu nu umpi zohkhenh ṭhan rih hna law an hmuh rengkan le dang zong hi Bawipa nangmah kan hman piak ṭhan rih ko hna. Ka Pathian, culawng si lo tuchun ca zongah thawngṭha kan rak theih ṭhan rihmi cu nangmah thangṭhatnak. Nangmah nih Bawipa misual hna na kan tlanh ah thawh ṭhan ni zongah chaw le va hmang in Delhi thawngte chungkhar zong nih thangṭhatnak tuah ding timhtuahnak an neihmi cunglawmnak bia kan chim an duh an i tinhmi vialte a hngaltu nangmah na si. Nangmah nih cohlan piak hna law an i tinhmi tlamtlin khawhnak hnga ding ca zongah nangmah lila tu nih tuaktanpi hna law thluachuahnak he lam kan hruai piak ṭhan rih ko hna. Ka pa calawng salo na dirmi Khrihfabu chungah rianṭuantu upa vialte hna an caah thla ka campiak hna. Vawlei a si Bawipa harnak tampi an tong lai. Bawipa lamhaika ah a tlingmi hohmanh kan um lo, ai soisel ngammi hohmanh kan um lo. Dawtnak te le Bawipa tangdor nun tein rian thiang kan ṭuan khawhnak hnga ding caah Satan pa nih a phunphut kit in rian a ṭuan lai. Bawipa Paul nih ai fian tukmi cu kannih cu kut hnawmhnawhnak puanchia men kan si a ti. Cu nun cu Bawipa an i tlaih i an i hnawh mi nih an hnawh tik hna zongah nangmah sinah ai ṭawl ṭhami, nangmah sinah thla a cam ṭhanmi an si i nangmah sinin thazaang a la ṭhanmi an si khawh nakhnga ding caah rianṭuantu upa vialte, pastor in Bawipa rianṭuantu upa vialte hna nunnak ah rian rak ṭuan ṭhan. Bawipa mipi hna caah zohchun awk, tangdor nun tein dawtnak lungthin te rian a ṭuan i nikhat hnu nikhat thazaang thar a la chin lengmangmi tukforhnak chungah a tlumi si loin thazaang a la thar ṭhan lengmangmi si khawhnak hnga ding caah thla kan cam. A luan ciami caan chungah Bawipa kan palhnak a tampi lai. A luan ciami caan chungah kan lungfahnak a tampi lai. Cu vialte cu Bawipa Satan tukforhnak si kha hngalh in hmailei tu kha cuan in Bawipa a kal khomi zumtu na fale na dawtmi ka pa na kan thlah thlam lo caah kai lawm tuk hringhran. Pumpak pakhat cio kan nunnak hi kan thuam ṭhan i law ka pa a luan ciami kan nunnak nih kan ṭemṭawn hrimhrim hlah seh. Kar kan hlannak dingah dawntu a si kha Bawipa kan hmuh fianter. Satan tukforhnak vialte hi Bawipa kanmah nih kan tei khawh lai lo caah Hallelujah, Hallelujah, Thiang Thlarau kan in sawm ko. Hallelujah, Bawipa na ṭha tuk ee, na ṭha tuk ee. Kan caah sunglawi tukmi Bawipa nangmah nih si kan kaltak hrimhrim hlah. Nangmah tal lo in second pakhat te hmanh kar kan kan hlang ngam hrimhrim lo. Na ṭhatnak na vel tu hi Bawipa rel zia kan thiamter law. Hi na dirmi Khrihfabu chungah ngakchia bik upa bik tiang kan nunnak kan check cik cek ko. Kanmah timi thinlung pu hrimhrim hi um ti hlah seh. Pakhat le pakhat ah dawt lonak, pakhat le pakhat i relrem lonak vialte hi Bawipa tla dih selaw. Nangmah cu thangṭhatnak kan in pek i nangmah cu lianngannak kan in pek i Bawipa thangṭhat a duhmi Pathian na si. Nangmah thangṭhat dingah sermi minung kan si zong kan fianter ṭhan rih ko. Hallelujah Bawipa na ṭha tuk hringhran. Khrihfabu chungah kan ngeihmi program vialte hna zong hi Bawipa minung nih kan suai tlamtlinnak ngeitu nangmah na si bantuk in tlamtlinnak kan pe. Kan tuah tik zongah Bawipa nangmah sunpar lengnak lang khawhnak hnga ding caah Bawipa thluachuahnak kan pe hram ko. Siazawvan le chungkhur khar hna zong nangmah nih an hmur kal i dang na hman hna lai. Tukum chung hrimhrim ah thlarau tlau minung panga tlei khawhnak na pek hna lai ca lawmnak bia kan rak chim. Ka pa kan i lawm tuk. Kan ṭhat ruangah a si hrimhrim lo, na vel ruangah a si. Kanmah thil ti khawhnak pakhat hmanh a si hrimhrim lo. A ra lai dingmi caan chung kan chawnh tikah Bawipa kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. A luan ciami harnak chungin na kan chuah cang ca lawmnak bia kan chim i a ra lai dingmi caan chungah na dawtmi Khrihfabu chungah Bawipa thinlung taksa thlarau thluachuah na kan ṭhumh thlak cang lai ca lawmnak bia kan rak chim. Ka Pathian nangmah lila tu lengan sunparnak upatnak vialte rak co. Kan taksa nih a herhmi kan damnak thluachuah, kan taksa nih a herhmi vawlei thluachuah vialte cu nangmah nih pek cian na kan timh cang ca lawmnak bia kan chim. Thlarau lawmnak tu Bawipa nangmah nih kan chap chinchin law thlarau nangmah cu an thangṭhat tu Khrihfabu member pakhat cio nangmah nih kan siter ko. Kan thlacam nunnak vialte na mu ka thian chung na chanh ṭhan. Na sunnak bia chim bu Jesuh nih min thla ka cam ka biakmi kan Pathian. Amen. Kan zap ning in tiang hna chunghlang kan rel ṭi hna lai. Chunghlang relnak tlangpi Pathian ram kauhnak. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Kan fialmi vialte hna hi an zumh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u: nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Ka aw kha an ngaih lai i tuukhal pakhat tangah tuurun khat ah an um cang lai. Cun annih cu hi thil cun nannih cu hi thil vialte a hngaltu tehte nan si. Jerusalem khua chungah khan an lut khan an lut i an rak umnak khaan chungah khan an va kal. Thlacam awk atu le atu a bu tein an i pum. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan neihmi thilri chaw le van tampi cu Bawipa sin thlacam awk hman hna lo le kan caan ṭha ka har bawm hman ka hngal lo. Siseh ka nunnak neitu Bawipa nih cun ka har bawmi a min a nang bik tiang a hngal dih ca thinphan ding ka nei lo. Ka chim ru le hal thiam ruang a si lo. Ka din ru le dawthlong ruang a si lo. Dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he. Zangdiri nunnak dong tiang Bawipa ṭhat cia, Bawipa ṭhat cia. Cang sauro cu liam ṭhan ka ka philh i ka hmailei kong zeihmanh theimi kan nei lo khumi chungah hlo bantuk men ka si. Siseh ka nunnak neitu Bawipa nih cun ka sem hlan in ka sining a thei dih ca ka hmailei kong thinphan ding ka nei lo. Ka chim ru le hal thiam ruang a si lo. Ka din ru le dawthlong ruang a si lo. Dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he. Zangdiri nunnak dong tiang Bawipa ṭhat cia, Bawipa ṭhat cia. Teinak le tlawmnak hai kan ka sinah ka hmu te lai bang in itin ka hngal ṭa teinak le ngang ngamnak kan um kho lo. Siseh ka nunnak neitu Bawipa nih cun chunzan hi lo in ka nunnak ka ven ti ka hngal caah thinphan ding ka nei lo. Ka chim ru le hal thiam ruang a si lo. Ka din ru le dawthlong ruang a si lo. Dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein. Tangdir in nunnak dong tiang Bawipa ṭha cia, Bawipa ṭha cia. Chim le phuang ka duh, Bawipa ṭha cia. Thlacam hna seh. Dawtnak le velngeihnak khat nin hitin kan nunnak lam kan hruai kan zulh kan tung biak Pathian Bawipa nangmah nih lam na kan hruai caah zarkhat chung kan tlawn zong nangmah kan umpi ca kan i lawm. Maw Bawipa tuni chun zong Bawipa nangmah na tlang thiang kan rat tik zong Bawipa nangmah nih na kan pekmi laksawng chungin tlawmpal te na sin kan rak put ṭhan. Nangmah nih hi chaw hi petu hna cung zong nangmah thluachuah rak pe hna law hmailei nak pe kho chinchin mi si khawhnak ding caan nangmah thluachuah rak pe ko hna. Cheuhra chikkhat zong Bawipa nangmah ta ta si ti hngal in a pemi hna cung zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak le tampi in rak pe ko hna. Bawipa tuchun kan chaw kan va siseh kan nangmah kan thangṭhatnak siseh nangmah nih a dih dongh tiang nang lam kan hruainak lai caah Jesuh min thlang campal Pathian nung. Amen. Farnu nih hlasak a van ka sawm le he a cim zong cim lo bang kan van put ko. Thiam tuk mi si ko. Cin lo bak in kan ṭafar kan van ṭhut le a ṭha ngai ko. A van ka chim le kei ka rak ngaih tawnmi Mizo hla bak in ka rak ngai la khanak sang deuh pin ka rak i tim na ten Lai hla an si la sinpi ngai ko kha. Siseh tuchun kan i pumnak ah caan hmangtu vialte nan caan hmanmi ma caan tlaitu pumpak ne in kai lawm taktak caan tling tein nan kan hmanpiak khawh. Nan chim nan relmi tette nan khanmi siseh lawmhnak bia nan chimmi vialte a dihlak in Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Atu cu kan caan pakhat lawng tang kan ngeihmi atu cu thawngṭha kan ngaihnak si lai i amah sinah caan kan pek cang lai. Keimah ka hong kai ti loin a donghnak tiang donghnak thlacam zong kha amah caan phak tikah rak chuak te ding in kan sawm hna. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kai lawm. Ka timhtuahmi a vun ṭha pah i rak theihthiam ko. Kei hi Sia Cung nih phungchim ah khan cun annih cu pastor si chim ding phung ti bantuk kha si. Kei ka chim cun a herh tuk ruangah ma si lai maw, a zei ah ma si ti kha cu nan theih ciami si ko lai. A ruang cu Bawipa dawtnak thawngin kan Khrihfabu zong kan ṭhathnem ve cang i thawngṭha chim zong hi caan tin a har ngai. Khakha caan kan i pek duh lo bia a si lo. Khiti kan um sawsawh ahcun kum khat ah zerh 50 le zerh hnih hi a tam tuk tiah kan ruah natein Khrihfabu program kan suai cun a zat bak kan i za lo. Cu tluk kha Bawipa nih thluachuah a kan pek ve cang caah a si i kei zong kum khat ah voi khat te ma voi hnih ma ka va tinmi te kha a si ko caah keimah ka lungtling te khan a phunphun in kaa timtuah ko lai i a ruahzia tu rak ka thiam ko timi kha hmasa bik ah ka vun chim ta duh. Nihin ah kan zapi sinah i ruahṭi ding i kaa tinhmi hi keimah a chimtu ding hmanh hi study ka tuah i nihin ah rak kaa fiang ti a thaizing ka rel ṭhan ah kaa fiang ṭhan lo. Keimah le keimah hmanh kaa fiang tuk lo mi si hi nan zapi fiang lak vun chim ding hi cu ka zenh pah ziar ko. Hi hmasabik ah Maria vun ka tar piak ta colh ko law ka ta te kha. Ka chim dingmi cu one two three te khi si ko. Mah khi khi si lai i ka chuah khawh lo le ma cun caan kha zoh chih hau fawn caah khan caan chungah khi vial khi ka chuah khawh lo si cun mah te kha Viber in kan kuat ṭhan hna lai. Mah te kha ka chim duhmi si ko i nan mah tein nan rak i sermon cio lai i hmai kum ah mah zei ma caan kan ngaih tikah sala duknat kan tuah tik zongah khan kan i chim pah ṭhan te ko hna lai timi te kha hmasa bik ah nawl ta kan duhnak ka chim hnga ding cu mikhi si a phi cu Mahkhat te kha ka chuah dingmi cu si ko. Hmasabik ah Baibal ca ka vun rel ta lai. Korin kuat khat a ngan pali a hme pakul. Korin kuat khat a ngan pali a hme pakul. Zeicahtiah Pathian Pennak cu ei le din menmen hi a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh. Cun a bawmtu ah aa khatmi a si ko nain Baibal kha hmun hnih ah aa ṭial khawh caah Rom 14, 17, 18 kha a si ṭhan lai. Rom 14, 17, 18. Cu, cu bantukin Khrih rian a ṭuanmi paoh cu Pathian nih a lawmh hna i minung nih an thangṭhat hna. Makhakha a cung ta he khan pakhat kha cu aa khatmi si ko, sawhsawh timi le ai timi te hrawng lawng kha aa dangmi si ko i khakha sisehlaw kha chungah khan aa lo bakmi cu Rom 14 le 17 kha si lai i 18 kha cu a tang te sa tuk ka vun rel i Korin kuat khat pali pakul kha ka chim duhmi cu a si ko. Siacun um hi ka chim dingmi ah hin tlangtar dingah ka duhmi cu The power, the power of the king Pathian pennak mual timi si lai i a ngan ngai. Pathian pennak mual hi cu keimah nih cun chim ding ahcun kaa tlak rih lo tiah kaa ruah. Sihmanhsehlaw kei nih ka chim duhmi kha khakha the, the power of the king timi kha a chungpi tuk khi va luhnak cha in khan kannih Khrihfabu caah siseh Laimi kan society ka zoh ve tikah hin zeidah kan caah ṭhathnemnak um hnga maw tiah ka, ka hmuhmi te kha a um ve. Cucu zeidah si ti si ahcun hika zawn ah hin ka kei nih ka hei i focus mi kha leadership training ti khan hei ruat ko u. Leadership training tintan kan kai ding phun kha ka hei sawhter duhmi a si lai. A ruang cu Laimi nih hin kan umnak kip ah bufa tete tampi kan ngeih i cu kan ngeihnak zawn ahcun leadership training kha tampi theih kan herh ve caah khakha zawn te kha pennak timi kha Jesuh pennak le cun Jesuh a si lomi minung hna nih pennak kan timi kan hmanmi kan pennak ciocio ah khan kan formula ah khan aho pennak dah a ṭha deuh i aho ta dah kaa lak lai timi kha ka hei chim duhmi si lai i a thukpi tuk cu ka lut kho lai lo. Kha si ahcun Thiang Thlarau sawmnak ca thla tawi tein ka vun cam ta hmasat lai. Dawtnak he lam a kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian Bawipa tuzing ah nangmah na bia nung na thawngtha bia chim ding kei zong nih kaa tim ve. Nang na bia cu Bawipa vainam kap hnih har bantuk a si i minung chungah ruh le thlek aa tonnak tiang in a hlanh khomi bia a si caah kei cu fimnak ka ngei lo sihmanhsehlaw na bia hi nangmah lila nih thlaw ka chuahpiak law a ngaitu hna vialte caah an nunnak caah Bawipa ṭhathnem santlaimi bawmchantu a si ve khawh nakhnga kei zong a chim zong ka thiam khawh nakhnga nang nih lam ka hruai. Kan caan tangmi na kut cung kan chanh khamtu Jesuh min zaangfah kan Pa Pathian. Tukha nai si. Pakhat le cheu si i nazi pakhat ka chim ahcun pahnih le cheu ah kan tim te lai ti kha vun i ruak chung ko law ka ti khawh deuh lo sual a si si le pathum zong kha pahnih khan rak tat ni si ko na te a ti khawh deuh lo ahcun pathum te zong ti ka chairman nih khan tunai kha zei can dan na chim lai ti nazi ka ti ah sau tuk 45 lawng kan pek a ka ti atu atang kan thut ti lio cun chairman na si ko i na tum cang hnu cun keimah na ka pek cang caah keimah no si te lai kan ti Bawipa tu nih kan hmang te hram ko seh. Nihin i ka chim duhmi ah khan a tlangpi kan tar bantukin The Kingdom of God vancung pennak Pathian pennak Jesuh pennak timi kha kan chim duhmi si i kha Jesuh pennak chungah khan khi Thiang Thlarau pi kong a thuk tuk pi kha cu ka cawnnak nih tei ve lai lo caah kha kha kei kha ka kalpi mi si deuh lai lo i zapi nitin kan nunnak ah kan thazaang ah a cang kho dingmi vawlei thil zong a kep chih i thlarau thil zong a kep chihmi hruainak lei kam tu ah khan a phi ka chuahter lai tiah kan ti hna bantukin khan hruainak timi hi zei ruangah dah kaa thim ti si cun Laimi nih hin kan um kan kalnak ah kip ah ram thumnak ah ruah lo pin Bawipa dawtnak thawngin a phanmi kan si caah bu tampi kan ngei hruainak tampi kan herh kan i kan i hawikomh hna a hau i kan i bawmh hau pakhat lawng in kan ṭhawn lo caah cu minung pahnih kan um paoh cu hruaitu le hruainak kha um peng hau caah kha chungah khan zei bantuk principle le zei bantuk formula dah hruainak ah kan rak hman cio i cu kan hman ciomi ahcun zeidah a ṭha deuh i zeidah kan i tlaih lai timi kha tlawmte tal a bawm hnga ma ti kha kaa tinhmi a si. Jesuh nih a ratpimi pennak timi le kanmah minung nih kan sermi pennak kha zeidah aa dannak si i cu pahnih aa dangmi ahcun nang zeidah naa thim lai i kei zeidah kaa thim lai timi te kha ka langhter duhmi cu si te ko lai. Ka langhter khawh hrimhrim lo zongah khan ka nazi tlin ahcun ka ṭum te ko lai i ka hin pastor tampi an um i ka lei khin duduh zong nihin zong a ṭhu i a ṭha ngai ko. Kan chimmi zong kha a tlamtlin lo cun hmailei caan ngaih tikah amah nih a peh chap ṭhan ve te ko lai i kha vial kha vun si ta seh law ka vun kal colh cang ko lai. Vawleicung i a ṭhanchonak bik Europe ram pi ah hin a min a thang taktak i an ṭih tukmi a ke voi khat hi ti a ti hmanh ah hin Europe continent pi hi aa hning dih a tor dih tiah an rak ruahmi ralbawi Napoleon Bonaparte kong kha a hmasa bik ah tlawm tein vun chim ta ka duh. Kan theih bantukin vawlei ralpi lio ah minthang ralkap cu Hitler le Napoleon an si kan ti ahcun kan palh tuk lai lo. Napoleon Bonaparte cu cu tluk in a min a thangmi a si i amah nih aa ti ve ning le amah nih a ruah ve ning ahcun ka caah hin a si kho lo timi a um lo a ti. Amah hi Roman Catholic chung in ka aw thang deuh rua, ka aw than deuh sual cun ti te hin nan vun ka piah pa te la maw, ka thi vun kai deuh sual ve lamang e. Amah hi Roman Catholic in a ṭhangmi a si ko natein Pathian hi a zum tuk lo tiah an ruahmi a si. A ruang cu Pathian hi a um ko natein nihin ni nihin ni caan ah hin cun tampi hi aa thlak theng ti lo i ka herh tuk ti lo ti khin a ruah tiah an ruahmi si. Amah nih cun vawlei cungpi tei khawhnak ding le anmah an ram France ram Paris a min a than khawhnak hnga ding caah khan ralkap ting thong nga hrawng Makhakha an nunnak a liam ee an ti. Ka caah hin ka duh ka ti ahcun ka tuah khawh lomi um lo, a tling lomi a um lo. Zeizong vialte hi ka tuah khawh dih tiah aa ruah i a tuah cuahmah i a awngmi nih vawlei cungah hin a nungmi mi ve ko ahcun amah hi Europe cu lio chan ahcun emperor tiang an pekmi minung a rak si. Sihmanhsehlaw kan caan rak tuk lai caah ka tli thluahmah cang lai. Tawinak tu in ka chok thluahmah lai. A duhmi nih cun a tuanbia zong kha nanmah te nan va rel khawh i keimah ka ṭial ciami te zong he nan duh si cun nan i lak khawh ve te ko. Kha vial khan vun si sehlaw voikhat cu khat tluk i minthang milian ngan a ṭhawngmi kha England ralkap nih an tlaih. England ral nih an tlaih i an timi cu hi pa hi cu Napoleon Bonaparte hi cu a ṭhawng tukmi thil ti kho tukmi si caah kan pawng i a um si ahcun a luat sual lai i a kan nawn dih lai a kan thah dih lai. Cucaah cun hi pa hi cu minung pawng hrim a umter ding si lo an ti. Australia ram tikulh pakhat ah khan va chia u law an ti. Cuka cun an chiah i ralkap nih an congh. Tawinak in kal thluahmah ko lai. Thong a tlak ah hin kum ruk chung thong a tla i a nupi nih hin Mary Lut timi a nupi nih hin a nun chungah va a ngeih tak. Amah cu zeizong vialte hi ka ti khawh lomi um lo, ti khawh lomi ka ngei lo a timi a si nain thong a tlak ni ahcun a nupi nih a nun chung bak ah va a ngeih tak. Fa pakhat te a ngei i cu a fa nih cun a pa kum ruk thong a tlak chungah voi khat te hmanh zong a settuai a tuah lo ti si. A donghnak ah kum ruk hnu ah a thi i a thih lai ah a si lo si seh kum ruk chung thong a rak tlak lio ah khan a ṭialmi ca a si men lai tiah an ti i ralkap nih an lak i an hmuhmi an relmi chungah cun A timi cu keimah te hna, Alexander te hna, Chelmeng te hna pawl nih cun vawleicung ralkap ṭhawnnak kha kan i lak i kan i hman i pennak kha kan ser ee a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun toidornak te kha aa lak i mi tang i i thupnak kha aa lak i cuticun pennak a der te. Kannih nih cun ralkap ṭhawnnak hmang in pennak kha kan rak derh i asinain atu ahcun kei cu mahi ka si cang ko. Jesuh derhmi pennak cu nikhat hnu nikhat in a ṭhang i cupa, cupa cu a thihnak hi kum 1800 a kal cang nain nihin ni ah hin a pennak cu a karh chin lengmang, a ṭhawng chin lengmang ee ti. Kei ka pennak, Alexander te hna pennak, Chelmeng te hna pennak cu kan mit hmuh chungah a dong dih ee. A dongh hmanh ah dawh lo ngai in a dong a ti. Cun a donghnak ah amah kha kum ruk hnu i a thih ah khan an vai a than lung ah ca an ṭial ṭhanmi cu Napoleon Bonaparte thlan lung an ṭial cu here it lie an ti, hika hin a it ko an ti ti si. A min hmanh an ṭial duh lo. A min an ṭial si cun minung Ralkap lawng hmanh kha si loin raltuk cu nan theih ko cu. Napoleon ral ah Europe ram ah minung zeizat an thi. Minung a thong a tan a ting in an thih tikah minung tam tuk thattu a si caah a min zong ṭial ding si lo an ti. Ka dictionary chungah cannot be a timi zeihmanh a si kho lo timi aa ṭialmi pa kha a thih ni ah a ṭhan lung ah a thih ni thla hmanh an ṭial duh lo. Here it lie an ti. Hika hin a it ko, aa din ko an ti i a min hmanh an ṭial duh loin a tuanbia a dong. Cu pa nih cun a timi cu kei nih cun Chelmeng te hna, kei te hna, Alexander te hna nih ralkap ṭhawnnak in pennak kan der i hihi ka si. Jesuh cu toidornak tein dawtnak he mi tang tein uknak in pennak a derh i a thihnak kum thong a kal cang natein a mui zong a hmu bal lomi a mi nih a kong an chimhnak sawsawh tein nihin ni ani a pennak cu a karh chin lengmang caah hi pa hi cu mi sawsawh a si lai lo, Pathian a si ko ti cu ka zum a ti. A thih a thih i a thih hnu i ca an hmuhmi a maw vanram a kai le kai lo cu nanmah nih va tuak cang ko u. Vawlei cungah tuah khawh lomi um lo a timi Napoleon Bonaparte nih cuticun a ti. Nihin ah kei zong nih sawm kaan duh ve hna cu. Cun keimah zong nih zeidah kaa tinh? Nihin hi ka caah ni sunglawi ngai simi cu keimah hi Bawipa vel, vel thawng in Carson chat a diar hlan in a diar khawh nakhnga ding yayi ko Khrihfa upa in thlaruk ka rak ṭuan i Bawipa dawtnak thawng in pehzulh tein kum hra ka ṭuan hnuah kum thum te ka vun i din. Cu hnuah Khrihfabu nih nan ka dawtnak thawng le Bawipa cawisannak thawng in chairman kum thum nan ka pek ṭhan. Cu dih hnuah tu hi nan vun ka pek ṭhan i hruaitu chairman nan ka pek ṭhan i a kum khatnak ka thawk si. Atu kum he rel chih in cun Carson chat ah Khrihfa upa rian ka ṭuan hi a kum 14nak a si. Khrihfabu kan dirhnak cu kum 17 chung kan lut. Cucaah cun Bawipa nih lam ka hruai ve sehlaw kei zong hi tu kum thum ka ṭham te ka dih khawh ve a si ahhin cun hi hnu hin cun ka kum zong hi Khrihfa upa ka rak ṭuan ka 33 hrawng ka si i atu 50 ka phan deng ve cang. Hi ka ṭham pin hin cun tam ka ṭuan kho lai ti cu kei zong kaa ruat ve ti lo. Cucaah cun tutan ah hin Khrihfa upa ka rak ṭuan ah kum 14 chung ka ṭuanmi ah hin zeidah kaa tinh bik i zei ruang dah hitihin ka duh bik i ka ṭuan ve lengmang ti si ahcun zeite tal hi taksa lei in siseh Lai miphun caah, thlarau lei in siseh Lai miphun caah zumhnak lei ah zeital ṭhathnemnak ka ngei kho ve hnga maw ti kha kaa tinhmi cu si. Cu ve bantukin atu zong ah hin ka kal ve lamang i tu zong ah a oi khatnak ṭham ah kaan sawmmi hna cu kan thlam kan kauh lai kan ti. Kan thlam kan kauh lai a sullam cu Na lungthin kha kau pin i chiah law zumhnak lei ah a herh ning paoh in hman awk a ṭhami minung na si ding kha i khalar te seh. Aa khalar lomi cu kaltak caan a si cang. Bawi Jesuh nih tlangcung cawn ka vun pial ta lai. Bawi Jesuh nih tlangcung cawnpiaknak a tuah lio ah tiah kan rak in ti hna kha. Kha ṭhutden um lo caah lung kha pakhat cio i lak u law i, i ṭhutden ah i hman u ti an i lak i kawi phun cu hme te lawng a lak hi thia te lawng David chinchin cu hi thia te lawng a lak Dawt Cem nih hi thia pi aa lak i tlawmpal an kal ah mah cu capo si maw capo ka nau len si ca capo ka chim kha lung kha an ṭhutden cio kha an i lak tikah a hme aa lak na ngan aa lak mi si tikah chun a vun phan i an pawṭam cang zan kha vun tho ta dih an tho i an lungpi cu Pathian nih changreu ah a vun canter tikah cun a thathumi lungfate aa ṭhutdenmi kha cu an pawkhim ti lo. Lung nganpi aa cawi i ṭhutden aa veimi cu khim tein rawl an ei i zanlei tiang thawngṭha bia an ngai kho. Ka hei chim duhmi cu khakha ka pial ta. Kum thum chung kan kalnak ah i ralring, i ralring oi thum kum thum kan ti cang hna i aa ralring manh ti lomi cu ranri lo si cang ko. Caan cu kherh ṭhan awk ṭha ti lo. Nanmah te nan i kawl ve ding kha a si cang ko. Atu zongah hrawm kan duh ṭhanmi hna cu nang pennak ah Jesuh pennak ma na innchungkhar ṭhithruainak ah na hman lai. Asilo sile na pu lian te hna, Alexander te hna, Chelmeng te hna, vawleicung ram uk bawi ṭhawngṭhawng Min Aung Hlaing te hna, a zei bantuk dah nan duhmi nan i thim lai, i lak u nan duhmi i thim u khakha kan tinhmi tu ka tuan hnawhchanmi zong si i a ra laimi kan kalnak ding zong a si lai i khakha lungput kha kaa ruahchan ruangah khan nihin ni tiang zei bia ka ton paoh zongah kum 14 ka kal khawh ve lengmang nak kha a si. Cucaah cun nannih zong nihin ah khakha ruahṭi ding ka duh. Deuh rua mit pahra lawng si ka dih hnak cang. Ka vun cheh deuh ṭhan hau la. Aa nih kan taarmi te kha kan vun zoh kan vun zoh ta lai i vancung pennak timi kha keimah nih cun ka hrinhfiah khawh lai lo caah khan Scott McKnight timi Chicago i anti professor a simi pa i a hrinhfiahmi chung in khan ka atu kaa lak ve lai i kha he aa lo in khan kaa fian tawk kha kan kan hrawmh ve hna ding kha a si caah nanmah zong nih Rebecca pa nih amah duh paoh in a ṭawn i a chimmi si te zong nan ti lo ding le cun mi ta khuapi chom in chimhmi a si lai caah khan a tlin lonak a um si si zongah khan a ruah zia nan ka thiam lak ding le amah i a rak chim ning khan saya i lak in hmunkhat te ah vancung pennak kong kha Jesuh pennak kong kha zohti dingin kaan sawm hna. A hlei in hruaitu Khrihfabu in kan chim si cun kan zapi caah zici dih minung pahnih umnak paoh ah hruainak um caah a herh dih nain a hlei in a herhmi hruaitu vialte kan caah a biapi tukmi si. Ṭha tein kan ngai hna lai i nanmah te zong in sermon rak i tuah cio u ti kha ka vun in sawm hna. Ka zawn i khin kan zoh si ahcun Bawi Jesuh nih hin vawleicung a nun chungah a chim lengmangmi pennak kingdom, the kingdom of God timi hi zeidah a si? Jesuh Khrih nih a nun chungah hin a chimmi a tam bikmi le aa ratpi hnawhchanmi cu pennak a si i cu pennak cu Biakam Thar chungah khin nan zoh si ahcun voi za le voi 60 le voi hnih lawng a um i voi za le voi 60 le voi hnih chungah khin Synoptic timi Biakam Thar pathum zawn ahcun Jesuh nih voi za le voi 20 le voi hnih a chim. Voi za le voi 60 le voi hnih lawng a ummi chungah hin Jesuh nih hin a voi za le voi 20 le voi hnih a chim. Paul nih khin Paul te hna khi Jesuh bantuk i hmuh vemi an si minung a si mi ahcun Paul nih khin voi 14 lawng voi 14 hrawng te lawng a chim. pennak kong timi hi Jesuh Khrih nih vawlei cung a nun chungah aa zuammi le a tuahmi cu cu pennak cu a si. Hika zawn ah hin kan zoh sisi ahcun Jesuh Khrih nih a ratpimi vancung pennak kan ti lengmangmi hi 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 it is upside down kingdom upside down kingdom timi cu Jesuh nih a rak ratpimi atu nai ah Napoleon nih a ti bantukin keimah te hna chialmeng te hna nih cun ralkap ṭhawnnak in ti vawlei cu an hngilh dih an minthang tuk sihmanhsehlaw a dih a dongh tiang an kalpi kho lo. Jesuh nih cun minung 12 te zultu 12 te ngatlai tuk cek keimah tluk hrawnghrang thang cung liam pa hna tluk hrawnghrang thiamnak zong ngei tuk ve lo fimnak zong ngei tuk lo dawh zong dawh tuk theng lo mi thazaang zong ah paihbual zong ah zaran paihnak tiang hrawng chuakmi tete kha Jesuh nih aa sawm ko hna 12 te lawng aa sawm hna sinaten nihin ni ten Jesuh cu Napoleon te hna cu chim hlah ahohmanh nih tluk loin vawlei vialte kha amah nih a lak dih. Ka zawn hin kan zoh si ahcun Jesuh nih a timi cu kan, kan Bible chungah khan ka vun luh ta lo ahcun kan lung a vun tlian lai lo caah nihin i kaan sawmmi hna Korin kuat khat a ngan pali a hme 20 zawn i kan relmi chungin khan Jesuh nih a ratpi hnawhchanmi kha langhter ka vun i zuam lai. Zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi an si deuh. Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak, lawmhnak hi an si. Hihin ah hi pennak kongah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak, lawmhnak hi pathum hi chim kaa timhmi cu si. Ka zawn ah hin kan zoh si cun Scott McKnight nih zeitindah mah kha a hrilhfiah timi in ka vun i lak si ahcun vancung pennak timi cu upside down kingdom a cung in a tang ah tum kha si. Keimah kha chairman ka si ti ah nang tuah nang tuah nang tuah nang tuah ti power hman i mi va uk kha si loin ah keimah pei hruaitu ka si cu ziah ka hawi hlan ah pei keimah nih ta ka tuah lai hawi nih tahchunhnak ah hika zawn i thil an tuah kar ah kei khika lei ah pahnih tal zong rak tuah ve ding pei si cu silole hawi nih thawhlawm fanghra an pek cun kei fangkul deuh pei pe ding ka si cu tahchunhnak sawsawh ka chimmi kha bantuk khan a chim duhmi a si. Ka hin hi lio chan ah khin Rom uknak, Rom pennak chan si i Rom ram, Rom pennak ahcun aana le power in an uk hna mi vialte kha. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun tanglei tein khan mi tang tein mi toidor tein khan mi tang tein khan mi thinlung kha a hal hna. Cucaah cun power a ngei lomi nih cun zeitindah power a ngeimi cu direct in a thinlung cu a va lak khawh ve hnga? A la kho ve lo. A lak khawh lo caah khoika dah a va thawk? Zuding hna sin te hna zongah a va thawk ko. Thinghmui hna mi nih minung sinah um naa tlak lo an timi Rom, Rom ralbawi pawl nih zei an rel lomi hna an va hlonhmi hna kha aa va i lak hna, aa camh hna, an dam. Tlangbawi sinah va kal u a ti hna. An thiang. Cu tikah an khuaruahhar. Ziah hi pa hi an ti. Cu tikah minung nih zei rel lomi minung hna kha Jesuh nih cun a hlawm hna tikah cu a hlawmmi hna cu mirum milian ngan an i chuah tikah Jesuh cu an cawisan chin lengmang, an cawisan chin lengmang tikah vawlei cungah hin nikhat hnu nikhat in a thawngṭha kha a karh chin tikah Hruaitu hna nih hin mi kan hruai tik hna ah a cung in si loin Jesuh formula principle upside down kingdom a cung in ṭhutnak sang in a tang ah ṭum i toidornak tein mi tang tein mi va uk ding kha Jesuh a theory pakhatnak cu a si. Pahnihnak kha kan vun zoh ṭhan si ahcun vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak righteousness tunai ah kan chimmi kha Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak, lawmhnak timi chungah khan dinnak zawnte kha kan vun chim lai. Righteousness timi cu dinnak, Pathian dinnak kan timi cu zeidah a si? Pathian dinnak kan timi cu Rom cakuat chungah na rel dih a si ahcun Pathian dinnak timi cu Pathian i a kan dawtnak kha a si. Na dawtmi nu, na dawtmi pa, Khrihfabu na dawt si ahcun Khrihfabu na hleng ngam na lo. Khrihfabu caah naa kammi ṭha tein na tuah lai. Minung na si caah tu ah na tlolh sualmi cu um lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dinnak timi cu Jesuh Khrih cu a dingmi Pathian a si caah khan cu a dinnak cu minung nih khan a tak in an hmuh lo ahcun an zum lai lo a ti ruangah nangmah le keimah kan sual ruangpi ah kan thih ding dantatnak a ing dingmi kha Jesuh Khrih nih a dinnak kha hmang in a fapa Jesuh cung tu ah khan a hei tlunter i Jesuh Khrih kha nangmah le keimah kan sual ruangah khan vailam cungah an thlai. Khakha hrial khawh a si ko, amah kut ah um ko, power um ko, ka duh lo ti khawh si. Chairman ka si a hau lo, ka phiat la, ka phiat ko la, nan buai cu nan buai ko la, ka phiat la, a dih ko hnga. Sinain miding a sinak kha tette piah lo a duh lo ruangah Hika zawn i vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak tinak zawn ah khan Pathian a ding tinak kha a hei langhter rihmi Pathian ding sullam cu hika zawn ah dawtnak a si kan hei tinak a si. Din lawng kha rak ding seh law dawtnak a ngeih lo ahcun kanmah bantukin a tlolh khawh ve men ko. Sihmanhsehlaw dawtnak nih cun zeihmanh tlolh khawhmi ngeih lo caah a dinnak kha a dawtnak kha a si an tinak cu a si. Cu tikah Jesuh Khrih ah khan kan sualnak vialte kha a hei khenh dih tikah cu tikah cun mi Pathian hmaiah kan nih kha thiamco kan si i Jesuh Khrih a zummi paohpaoh kha kan zapi tein ka fa a kan ti i rocotu ah a kan chiahnak kha a si ti kha khaka zawn ah khan pahnihnak ah khan vun hrinfiah duhmi cu a si. Pathumnak ah khin vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi lawmhnak a si kan ti bantukin hika zawn ah thil pathum thiang thil pathum dinnak, daihnak, pen lawmhnak kan timi zawn ah khan khaka zawn lawmhnak zawn ah khan zei he dah a rak hrilhfiah ti si hlan a si si ahcun inside out kingdom tiin a va hrilhfiah ṭhan. Inside out kingdom timi kha zeidah a si ti si ahcun kan thinlung chung i kan ruahmi keimah cu ti ka um ahcun sut te tin ka ti tikah cun nan rak ka hmuh lai chian ah cu pa cu a thil ti te la um te cu a a fel taktak la a cu pa cu Pathian thei taktak lai tiah a cheu nih te lai a cheu nih cun a cu pa cu a biachim dan le a vei dan cu a sual taktak lai mi sual taktak si lai tiah nan duh ning paoh in nan rak chim lai mirum zong ah nan ka ruah lai mi ṭha zong ah nan ka ruah lai muidawh zong ah nan ka ruah lai muichia zong ah nan ruah lai nan duhmi paoh kha ka chung ta cu nan hmuh lo caah nan rak chim cio dih khakha nan chimmi kha na chunglei in na hmuhnak kha na thluak ah a va kal i tin a va leng ah a va chuakmi a si bantuk phun kha a si a ti. Cuka zawn ah khin chunglei in a rami hoi a ca kha kan kan chunglei in lenglei i a chuakmi phundang kan chim ahcun thinlung chung zumhnak kha nunnak nih a zulh i midang ca i kutsamh duhnak, midang ca i tuar duhnak, Khrihfabu damnak a si ahcun ti i mi duhnak kal mah duhnak kaltak khawh nun timi timi pennak phun kha a si. A hei chim duhmi cu pathumnak i pennak cu nangmah na duhnak kha na kaltak i man duhnak kaltak kan ti tikah cun duhnak kaltak sawsawh cun tahchunhnak ah ka hin ai ai phet zoh na duh i ai phetnak in khika khin puai puai nuam deuhmi um i na kaltak mi cu si lo cu a dang si lai cu ti ko. Ka hin ai phet si duhnak a ṭhami pahnih thim ding i pakhat ka ta pakhat nak pakhat ta ta vancung pennak kha aa thei lo. Vancung pennak ta kha cu. Pastor pa cu Tedim tam ngai ah. Maw ha mim lo ah. Hakha pennak an ti i hika pathumnak pennak nih a chim duhmi cu tunai ah kan biahram thawk ah kan chim cang bantukin vawleicung minthang thang mi lianlian hna nih an ṭhawn lio caan ah an thil ti khawh lio caan ah kan ti khawh dih zeipaoh ka si tiah an ruah i an kal i ni nikhat khat ah harnak ni nih a vun den taktak hna ahcun a donghnak ah an hlam ṭhan tawn vemi cu Jesuh pennak kha an hlam ṭhan tawn ciomi a si. Cu ve bantukin kannih zong hi atu ah Khrihfabu kan i ṭhutruainak ah siseh, kan innchungkhar khar kan i ṭhitruainak ah siseh, kan hawikom he kan um kan kalṭinak ah siseh, kan hman dingmi pennak uknak ah khan Jesuh kenmi, Jesuh putmi pennak kha kan hman hrimhrim kha a hau. Cun kan hman lawnglawng ahcun zapi te kan dam khawhnak a si lai. Kan innchungkhar dam khawhnak a si lai. Nu le va kan caah a biapi bikmi hi muidawhnak a si ti lo. Phaisa rumnak lawng a si ti lo. I dawtnak a si. Dawtnak um lo ahcun chikkhat te nan i si ko lai. Siamah Ngun Cer nih rak kan cawnpiak lio ah khan an pa kha sikan ngei ngaimi si ti an nu kha Kawl kaih kha hasi te kha an pa nih cun a laifangpi zong tin an hmeh cop ko i nan hmuh ko la hasi kha nan vei tikah a laifang in nan hmeh si cun khin hiti te i rem te um ding kha um ti lo ti nawn ti hna khin a kiak nawn ti khin an um dih kha maw an nu nih zing fatin te a rem an pa kha chim an pa nih tuak ve lo ti si cu hmanh ahcun i sik khawh kha si ko sihmanhsehlaw dawtnak um si cun pakhat nih a palhmi zong kha a zeiti ṭha kei tu nih rem ko ning ti a remh ko i zai lo in khan si cun a kal ko hei chim ding cu khati lawng te zong cun tuah dih cawk cu si lo eh sihmanhsehlaw A si kho lomi khan na si kho lo tiah va sawh chihnak cha cun a si khawhnak hnga ding ah khan lamdang kan tuah khawhmi um ko ahcun va tuah kha ṭha ko lo maw? Cu kan tuah ahcun zeidah buainak a um lai? Cucaah cun hika zawn ah hin a chim duhmi cu Laimi kan sining in kan zoh a si si ahcun Laimi mi tlawmte kan si. 1 million hmanh a tling lomi miphun kan si. Bawipa vel thawng in ram thumnak kan phan. Hlan lio ah kan ngakchiat lio ah an timi cu nan lungthu ah sa tlok bal lo an i ti nan thei le lo mino nih cun lungthu lungthu zung su tlok bal lo hna kan um hi. Atu ka ṭhumi vialte hi lungthu cungah sa tlok lo bal lomi lawngte kan si cu. Tu ka hei chim duhmi cu an rak tlok bal hrim lo ti kha si lo. Kan ram a rak sifah tuk caah khan sa hmanh a ei kho lomi kan si. Kaan cun nifatin te sa lawng te kan ei hi. Cu minung te kha kan i dawt cikcek i kan i fonh i kanmah le kanmah kha ka hawipa a ṭhannak hnga ding si ahcun keimah hi sungkhan ko ning. Ka hawinu a ṭhannak hnga ding si cun keimah hi sungkhan ko ning. Ka hawinu, ka hawipa an damnak ding si ahcun keimah ka sungkhan ruangah ka hawinu, ka hawipa an damnak ding a si cun chungkhan ko ning ti kha kan ti i kan zate kha pakhat le pakhat kan i sawm i kan i bawmh a si si ahcun kan chungah Jesuh Thiang Thlarau aa lawm lai i kan ṭhang lai, teinak tampi kan hmuh lai. Tunu na cheu lawng ka chim rih, cheu tang rih ko thak cu lian pa. Cucaah cun Laimi nih kan tlawm chitchap ah kan i ṭhen, kanmah le kanmah kan i ṭhen. Kan zapi kan um hmanh ah thazaang mah ṭiate lawng ngeimi cheuthum cheuli kan i cheu ahcun kan thazaang a der i zeihmanh kan tuah kho lo. Vancung pennak timi cu mi dawh khawhnak ṭhawnnak te hna a ngeimi kha a si. Kannih cu kan i ṭhen tuk tikah dawhnak thazaang zong kan ngei ti lo. Dawh timi cu hiti mi rak ra u ti kha. Vancung pennak nih a kan cawnpiakmi cu kan hau hruang kha Kawlram ah cun mifiar an ti ca si lai cu aa dawh an ti dik si lai. An inn kha tihin tlakrawn an i kulh dih ti mu kan hmuh ko kha an inn hau vialte. Ka khin mi kan lut kho ti lo cu kutka bi te an sak. Jesuh Khrih cu a si lo. Innka kulh, hau kulh hau lo, hau vialte bauh dih, innka vialte bauh dih, mi vialte kha rau law, rau law, ka sinah hin ra tuah u, kaa lawmhnak kha rak i sawm ve u, tiah a ti hna. Ka zawn khan kannih zong a kan hmuhsak duh bikmi Kan chunglei in a chuakmi ah khan mi zapi caah damnak a si si ahcun, mi zapi caah ṭhawnnak a si si ahcun, mi zapi nih an i nuamhnak ding a si si ahcun, kei nih ka tuah khawhmi te ruangah mi zapi nih dim ko ahcun a zeidah a keimah te hna cu usa ka pek len timi lungput kha hika zawn ah hin a kan chim duhmi pennak vancung pennak phun cu a si. Vancung pennak timi cu vancung lawng ah va hmuh dingmi si lo ti si. Nihin kan nun chung vawlei chung hrimhrim ah khan kan hmuh dingmi, kan zun bak dingmi pennak kha a si. Khattelei kam in kan chim si ahcun Jesuh pennak kan timi hi khatlei in kan chim si ahcun Jesuh uknak, Jesuh uk ning hruai ning tu vawlei holh in kan chim law, Lai holh chim cun upade makha kha Jesuh pennak timi cu si ko. Upade chung pa te le he ka mer pa lo ka le he chim law si la maw Jesuh pennak law e Jesuh pennak upadi Cucu annih cu phungtuk si lo, mi hramhram in hnek si lo, aa pum kho lomi kha nannih chung nan dai thlang tuk ee, zong nan hmang lo ah nan i pum duh lo, thil a kha zong nan pe duh lo va ti kha a si lo. Bawipa nih cheuhra cheukhat a pekmi cu thluachuah pek a si ko. A kannih chung cu cheuhra cheukhat kan pek i thluachuah kan hmu. Kannih chung cu kan i pum lengmang ruangah kan fale zong biakinn kal an duh. Ka upama kan chut lai mi mi kong chim pa mah kong te kha i chim pa tha ko ti. Ka fale nih an ka timi ah kaa lawm bik mi mu. Phundang ah nan ruat hrim la lo. A taktak a simi si kaa lawmh ca ka chimmi si uangthlaknak le zeidang aa tel lo. Ka fale nih an ka timi cu ka pa na van ṭha tuk. Kan ngakchiat tein biakinn ah kan kal lengmang caah vanpar iang zong nih atu hi biakinn kal a duh i kanmah zong zeitik hmanh ah biakinn kal lo kan duh lo biaknak kan kal zungzal na van ṭha tuk an ka ti. Hallelujah ka ti ve ko ka lungchung te khan mu. A thangpi tu cun ka ti ve lo mu ka lungchung te khan hallelujah ka ti ve ko. A chim duhmi cu Pathian thluachuah timi le Pathian dawtnak ti kha ka chim duhmi si. Mi pakhat san na tlai lo kan i tinak cha in dawtnak thinlung te he kan tuah khawhmi te kan i tuahpiakmi kha kha nih khan mi thinlung a thlen bik ko. Kha nih khan mi thinlung thlen bik ko. Keimah zong kum thum rian ka ṭuannak ah khan an thinlung hlah u a taktak si ko ca chim ko si. A nan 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 lungtlin lo ta ka pa hi nan ka ti ko cu. Sihmanhsehlaw nan ka thangchiat zongah nan ka lawmh zongah zei nan ti paoh zong kei cu ka zu ka saih ve lo ka tuah dingmi lawng kha ka tuah ve ko ka kal ve ko i a si thiam lo nan ti zong keimah kal kha ka kal ve ko ah zeidah a theipar ah kan hmuh nan ka hmuh tikah nanmah zong nan i lawm i kei zong kaa lawm ve i kan zate hmun khat te ah kan kal ti kho i Khrihfabu ah nan i nuam cio kan i nuam cio i i nuam hlah nan i pum bal le lo cu nan i nuam cio nan ra cio i khakha keimah nih thil ka theihmi paoh kha an nu anmah chung cu zeidah ne rel ve ta khom in chawn ve ton keimah chiang men si thei lo ma tiah in ti tuah na ning lo hodah a rak pum te lam hai zera thawngṭha chim kan thiam na hodah chim duh le a ṭhutden lak ah cun ka chim duh ve le lo kan lennak men ah thawngṭha bia chim kan duh deuh le cu nihin te cu thawngṭha bia chim zong nuam ngai cang cu minung kan tampi i kan hei chim duhmi cu ka caan an tuk palak sual tu minute panga chim lai i ka phih cang lai. Bia ka chim hin ka kaa thawh tawn ve kei zong he nazi ka philh ve tawn. E kan chim duhmi kha a chung tukpi cu kan chimh cang hna bantukin ka lut lai lo. A chung tukpi ka luh ding si ahcun nazi pakhat tal ka chim a hau dingmi si. Cun tampi ca zong kan rel chih pah dingmi a si caah khan a chung tukpi ka lut lai lo i tlawmpal ah ka bia ka kawm cang ko lai. Hika zawn a donghnak bik zawn te i kan relmi vancung pennak cu chunglei in a chuakmi kha lenglei ah tuahsernak nih a zulh timi zawn ah khan kha bantukin mi caah Khrihfabu caah ka pawngkam caah Jesuh caah tiin ka rianṭuanṭi hawi caah tiin sungkhannak thinlung kan ngeih tikah khan Thiang Thlarau aa lawm i cu tikah Thiang Thlarau nih khan kanmah a kan huatu a kan huami a kan dohmi nupa lila sinah khan bia a va chim ṭhan tikah kanmah hmanh nih tihin tuah ti hau loin anmah tu nih khan a hitihin kan tuah ṭha lo maw ti kha amah lulu tein a ra kho. Cucaah cun u le nau hna, hruaitu vialte hna, hi hnu tunai ka chim cang bantukin Bawipa nih zeitindah lam a kan hruai lai cu kan thei lo. Keimah ka minung sinak cun kum 14 ka kal cang i tu hnu kum hnih ka va peh ahcun kum 15 kum 16 chung ka va si ve Khrihfabu rian ka ṭuan ve cang lai caah hmailei ah hin caan saupi ṭuan ṭuan ding nak cha cun ṭuan lo ding kha aa te chia deuh ve cangmi a si ko caah khan cahta phun in kaan duh vemi hna cu zei ruangah dah Khrihfabu ah zei bantuk harnak ka ton zongah kaan hek khawh lengmang i rian ka ṭuan lengmang i nihin ni tiang Khrihfabu rian ka ṭuan khawh lengmang timi kha hi Jesuh pennak timi te kha kaa seh chih ve lengmang ruangah oh zeikhom paoh siseh cun mi nih an ka ti ka thinlung ka leh hna la ka ti zongah Jesuh pennak ah cun sungkhan pei si kha Jesuh pennak ah cun sungkhan pei si kha a sung na khan lawnglawng a pei Jesuh cu aa lawm lai cu timi kha kaa tlaih khawh ṭhan lengmang ruangah khan nihin ni tiang zong kha Pathian nih mithmai ṭha a ka pek i atutan zong ah hin keimah zong ka tlin ka tlak lo bu ah hi tiang in chairman zong ṭham hnih tiang tiang zong mipi nih nan ka pehternak si ko a zeihmanh zong khi a si lo thiamnak ti cun keimah nakin Khrihfabu a thiammi nan tampi keimah nakin aa dawhmi nan tampi keimah nakin cathiam min tam kei na cu hlasak zong ka thiam lo Khrihfabu in na thiammi taktak si lo dawt ṭial lu thiammi cheu hra cheu khat zeihmanh ka thiam lo hla zong ka thiam lo zeihmanh zong ka thiammi um lo ka thiammi hi vaske tuah si ko rua maw kha vaske tuah si ko le te zarat i ka tuah khawhmi Khrihfabu ka thiam ngai mi ko cem ngai ka thiammi um lo sihmanhsehlaw Bawipa nih a herh ti ahcun a sunpar lianngannak ah mah zong kha an kan hman khawh ve ko. Bawipa duhning tu i kal cio kha kan rian a si ko. A donghnak ah biafunnak ah ka vun kal lai i 1980 le kum kua ka ka philh sual la. Ca zong hi vun zoh pah ve lo cu mino pawl nih khin ah zeihmanh zong si lo a chim sual cu an ruah sual lai i ka ca te ṭha te ka zoh ko tinak phe se zong kan vun zoh pah ve ko la maw ko cem. 1989 kum ah khan Armenia ram ah lihnin fak taktak a tlung ti si. Lihnin fak tukmi a si caah khan minute 4 te chungah hin minute 4 te lawng fawh e thang cu liam pa minute 4 lawng maw minute 4 chungah minung thong 30 tluk an thi an ti. Cu lio ahcun vai mipa pakhat cu fapa pakhat te a ngeihmi si ti fa pakhat te lawng fa fang khat te a ngeihmi kha cu linhunnak hmun sianginn ah cun a um ti kha a pa nih theih i li an hing i mi vialte an thi dih ti thawng a theih tikah a ran khawh chungin cuka lei ah cun a fa va khamh dingah a tli an ti. A va tli security pawl nih nai kal ti hlah kal ti hlah a caan a rau tuk cang zeihmanh khamh khawh ding mi an um ti lo an ti. Khamh khawh dingmi um ti lo kal ti hlah an ti a timi hna cu ka fa a um nan ka khamh kho lo ka fa ruak ka hmuh hlan lo ka cawh lai. Ka thi le ka thi ko la ka fa seh a ti hna tikah security nih a fa si tikah ti awk an thei lo i aw tuah ko. Sianginn a rawk dihmi cu hin a bok dih cangmi kha tamhui aa lak i a cawh ko an ti. Nazi pariat a cawh zeihmanh hmu lo. Nazi 12 a cawh. Na hmu ti lai lo, a caan rau tuk cang an thi dih cang lai. Tuah ti hlah. Ka fa seh a ruak ka hmuh hlan lo cu. A cawh ṭhan nazi 24 cawh. A hmu lai lo. Nazi 38 a cawh ah khin lung le inn khi khi a cim tikhin tikhin an i doh dih hna i tlawmpal te kha lufte a va ngah ve si lai cu aw thawng te a theih ve. E hi ka fa ka hmuh cang ka fa ka hmuh cang rak rau rak ka bawm u te security pawl kha au hna te a vun caw vun caw zazok ahcun a pa nih a pa nih cun a fapa te cu a a pa a fapa te nih khan daddy daddy na ra cang maw a ti. A fapa a pa nih Arman Arman na ra cang an vun caw zazok i a fapa te cu an chuah i a fapa te cu a pa ah ka pa nangmah cu vawlei cungah pa ṭha taktak na si. Ka fa na caah cun zeizong vialte ka tuah dih lai. Na herhmi paoh ka tuah dih lai tiah bia na rak ka kamhmi kha nihin ah a tak in na tlinter ee tiah a pa nih. Cun a pa nih cun kan kal cang lai tiah a piak a fapa te nih Daddy, daddy um rih kan kal la lo. Ka hawile an tampi rih. Nangmah na rat hlan ah khan ka hawile sinah bia ka kamhmi hna cu nan thinphang hlah u. Ka pa cu a ra hrimhrim lai. A ra hrimhrim lai i a kan khamh hrimhrim lai. Cucaah cun ka pa nih keimah a ka khamh si cun nanmah vialte zong he an khamh chih dih hna lai. Cucaah cun nan thinphang hlah u tiah li an hin a cimh lio ah khan ka hawile ka ti tak hna ee. Cucaah cun ka hawile kan khamh ve hna cun hau kan kal lo. An cawh ṭhan i a hawile vialte cu an khamh dih hna. Ti. U le nau hna, kan biakmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin na caah hin zeitik hmanh ah a lung a dong bal lo. Na caah ready in bawmh dingah an hngah peng ko. Kanmah lei kam tu in khan kan fuh ding lawng a tang. Cun nihin ah chim ka duhmi cu Arman timi ngakchia pa te nih a pa nih amah khamh i a kalpi hnek na tein ka kal rih lai lo ka hawi nih an ta. If you save, you will be also saved. Keimah ka him a si ahcun nangmah zong na him ve lai ti i kan hawile caah keimah kharsen chat ah kaa pum ve ko ahcun ka hawile zong i pum ve hna seh. Keimah Bawipa nih a ka khamh ahcun midang zong khamh seh timi lungput kan ngeih ti kha hihin ah chih kan duh ve hna. Asinain cu thil belte cu tuzing i kan chimmi vialte tu hi a har tuk kan tlinh kho lai lo. Sihmanhsehlaw cu kan tlinh khawh nakhnga dingah thil pakhat te a ummi cu Thiang Thlarau kan sawm lai i dawtnak te he kan kal i amah Pathian kan i sawm si ahcun tuzing i ka chimmi vialte hi kan tlinter khawh lai. Sihmanhsehlaw na thinlung tlang na santer i na hak a kauh i keimah ka si, keimah ka ṭhawng bik ti lungput na ngeih i Jesuh na sawm lo si ahcun atu ka chimmi cu nunpi cu chim hlah, ka chimmi hmanh hi ka, ka vun dongh bak ah na philh dih lai. A nunpi cu chim ti hlah. Cun nunpi na duh zongah na nunpi kho lai lo. Nunpi naa timh bak ah khin mi pakhat nih nangmah kha na hnulei in rak in forh selaw ṭhua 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 ti tluk bantuk khin na lung chungah zachiatnak thinlung ra fawn lai. Cucaah cun Bawipa nih kan zate ka umpi selaw a donghnak tikah chim kan duh le ca kan duhmi hna cu nihin ni kan chimmi vialte khamhnak pennak kong ah siseh cun Bawipa dawtnak thawngin luatnak kan hmuh tikah siseh keimah ca lawng si loin Bawipa caah ka. Ka hawipa caah, ka hawinu caah, kan Khrihfabu caah timi innka kaupi in kan pawngkam ca tiangin thlum-alnak a ngeimi minung kan si khawhnak ding caah kaan sawm hna. Hruainak kan kalnak kip ah kan innchungkhar ah siseh, kan hawikom he Khrihfabu kan kalnak ah siseh, Pathian rian ahcun zeitik hmanh ah teinak na hmu hlah. Pathian rian ah teinak naa cuh ko cu na sunghmi si. Pathian sinah Pathian rian ahcun sungh nang ngamh lawnglawng ah na nunnak na hmuh lai. Baibal nih a timi si. A nunnak a hum Bawi Jesuh nih a timi cu a nunnak a humhakmi hna cu an nunnak an sung lai. A nunnak mi caah a pemi cu an nunnak a him lai a ti. Jesuh pennak na derh khawh nakhnga ding ahcun na nunnak kha nangmah naa humhak ahcun zeitik hmanh ah na derh kho lai lo. Hruaitu ṭha si na duh si ahcun na nunnak kha naa humhak lai lo i mi caah a pemi na si ahcun hruaitu ṭha na si ko lai. Kan chim kan relmi cungah a ṭha a remmi a ti si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kaa lawm. Kan dihlak te kan dir hna lai. Dawtnak khuaruahhar cu. Vawlei harnak ceuter ko tuah. Lawmnak vialte nang ta an si. Ruahnak lungṭha kha run ka pe. A thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law na um na kei cava na si. Thla kan cam lai. Dawtu kan biakmi kan Pathian, caan ṭha, caan sunglawi lunglawm thanuam tein Bawipa na kan hmanpi caah kan i lawm. Bawipa tuzing caan ah nangmah na hlathiang kan sakmi siseh, nangmah na biathiang kan i ruahmi vialte hi Bawipa nangmah sunpar lianngannak caah si ko, ko hram ko seh. Nangmah he kan i pehtlaihnak thazaang ṭhawnnak caah si hram ko seh. Atu caan cu kan caan kan dih cang lai. Bawipa kan um kan kalnak hmun cio ah na thiang na thiang thlarau ṭhawnnak kutcak he lam kan hruai zungzal ko tiin khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen.